Lens nana, adagi Arnold manba, robot manba hom sina kana no. Hentoy bana, yam nungari yang badi. Lens nana, aidi masagine. Hentoy ba, moy ahom gimanak tu yauraduna, gari du kam duna fatkum tarai. Aduga harauna. Hello, long time no see. Kui mui koi nok salai. Hentoy bana. Lao, heis, ikoi da. Haima, lao kai dawragimi. Kui mui koi ahomak chenja lagtuna amamamta oina konjanbi henthoi bana haima yarene pakhang pharasibu heknangai tawida chahi ama ani kha unadaba sida lans nana imai pema mawa mapuroi ba koina unadaba nu pisengaire noina tawri thabakse henthoi ba nokladuna lans na nangna hekang thorok basidi ba muina sir mana kanano henthoi bana aikhoi mine khangnawo ngasi dagi aikhogi group oidoraba mingna lansna intro dawo lansna na hi I'm lansna hi duna makutu tingthoi kui mui koina hi I'm kui hi I'm mui hi I'm koi nice to meet you lansna na okay let's be friends together until the last breath henthoi bana nungaire ado ngasi di lansna thin ba oina chalase Noi mari maksu sakhang na rabanina lunch nana ado wa ma hangning ba madi leire bo henthoi bana kai wano ne lunch nana moi ahum gi mix bo kari haino aidi haina da bana lore henthoi bana adu bro kui haisina ko makhong hamba haidi toilet changba kui min bagi thon biri ne adai mui haisina adu masak se yengo muri se adai kui haisina ko Nupi dang na wangang bada koiri tawba aduine da aina thain thunbi ba mingni mui koi pulap na noi lans nana phana bu phajari ne henthoi bana ado aikoi nickname ne kanam tana khangdaba ming asengodi kui as a vikas mui as a robert koi as a lakisan haiduna point tawraga tai henthoi bana ado nangisu nickname ama thon sidana lans nana yaine hek thon dok singai dana henthoi bana adudi nangi mingse sum khan bada aina sendrang haina hek ta kaurage lans nana ha sendrang kori haiba sina amuk to buno ke da he henthoi bana adu bro nangdi ai khoi ka khanghaudana ujek tana paisila idana aduna nangi namingse aina sendrang kaubira bane silai rise sida asum lepaga leiradi yara roi chana batawrse gari da kakhalo Lans nana, bhai ahum, aikoi yum dudi yam pi ko, ado yani da, chak charaga phajana hango ko. Henthoi bana, hoine, aishu yawraga handoi ni ne. Lans nana, noi bu pakhang sungak to oi, noi ama amadu khaidino. Henthoi bana, haima, nang sidiba, leite he, khaidino ambo. Hey, noi ahum de. Koi mui koi yeng nei, as leite da ambo khaidino. Lans nana. Aina pira daune aikoi khulda masak phaja biyamna leiko wanuda adubu aigiduna hen helida as manaw nu piduna di hen bane rasi leibade adubu madi leite yumda sungobu ode haina haisingi ba nupa ka chane adudi ba henjin baga yaponte henthoi ba nokfe chutari hoise horini ngasi ko adudi haiduna makhoi mari gari du thaurak lans nagi mayum tamna lai Mim thoina as khangre da tawrise ai bu maru paisa leita bane ai di kana da hanguni tawrise ichanupi ama leisisu wata na bamga yabanate hutka phetka hais kana de ibungo lakpad haibana phadobo mali ai bu haire sirane pai thadoi hoide hekta chalurage ai gi phone duna khai chakra jana hekta tawsalage aduga thadoi se pahelage haiduna lakpada call du tawsali
अहानबदी पाइरक्ते अनिरक अहुमरक सुबदा पाइरई लाकपना हलो इंदोमचा मेम थोइना अहिमा लाकपा इंदोमचा ने लाकपना इंदोमचा करी लेरगे यानरबु थादोइगा मेम थोइना ngaikone adugine aina phone tawraise pahelake lakpa harauna asingboiro indom cha mem thoina mani ne ngaikoko ai moi buk chalu khige adum payu ko lakpana hoi indom cha mem thoi thadoi hoida lai aduga thadoi butat ki sajna bu khonjel da nungsiba saduna kaurare ho thadoi Nambur tabun he indom chana kauri basibo thadoi mathanta leiba tanja oibana amuk kaubada taraduna khumlai indom cha taye ai sida laiye mem thoina haima nangbu imungda adum leirabo thora une mapanda uhamta haigene nangba nanaw nupiga nanga chapeng mana jeida nongan bedegi numita ba phawba adum imungda leibada thadoina indom cha thora e haiduna masuma panda thora e indom cha kai lerege mem thoina se phone ji payone nangbu nanaw nupi ne phone tawra ise haijeli thadoi harauna ekhoi nawra haisaba haiduna phone du lawduna harau hello now nungai ribo nangba lakpana aidi nawna die nangi tamone darling tabro thadoina nangna kana no haisaba phone du makutna khumjalaga indom sa sidi nu pane mem thoina adu mori sanao khangnau haiba thadoina ai tale sidi indom cha mem thoi mi huldu lakke tawrobani adu bu nukshan aduna kaisum tawro uye miduna hat ke hairo uye nehak sanao adu ibema apapa khara sukhan bata mu kai tawroge ai sinoina asuyam na phatan lawru se kai gino haiduna kapsanai thadoina as to indom cha aduina teba haiduna hainada wari saba hawi hello lakpana taine nanai da jariye thadoina nungai reba lakpana nungai kaidau nungai roidunu nangi khonjel tabagira kaino ngasidi amuka hena nungai thokre thadoina ado ai indom cha pahelage isingam ta sokhige se indom cha haiduna phone du pisali mem thoina aima ibema thadoi indom cha yum chale ko thadoina hoi indom cha ai dum lei chahrage mem thoina tabro ibungo lakpana tai indom cha ngasidi yamna nungaire magi khonjel su taba phangan bire indom cha kari wali ge haibiro jingnaba leitana nachamangni khanduna ai loina puthauchege awat pa bomba mem thoina indom cha bu kari haisige khamre da tawrise haimandana bu ikaire da ai se migi marup ki sel khara su ton chaluba aduna ko ikai bana su loire tawrise noida haibasu ikai kum taw lakpana kemta chingnedana haibiro mem thoina lupa lising kunthamo toli migi lakpana adugi oire phare do indom cha thadoi gi phone do khara leibigo pesa khara hena hapa ke ai mem thoina aima hoi thadoi kyam nushige ne nangba lakpana nushibigi wadi hairano nupi mayam aina theina reise madana nushiba yaudeda mem thoina hoida adudi seldo soina dabi lakpana hoi indom cha mabu phangni hairadi aigi mi tharage ngak ngairamo mem thoina hoi adudi thame ko haiduna thame masi mangai dana si oidi mathaga saba phare haiduna imungda harauna changai asumna henthoi boisu asum thorokpana lunchna gi yum yauraduna gari du khami lunchna gi thongal dani ure manjuna raba phaklongna khaba yumdu ubada nungaitaba matau haidu oire yumdusu nungsit akanba amaga sila adi adum tukibagi fibamni henthoi ba amadi lakminari ba ahumaktu mitfam hongba ngamda changbasu ngamda leiri lunchna thawa isa sadabi laone yum yore noi lep leiri dubu aigi yum building se changmandana noi changba ikairabo henthoi ba nokning da haifet noksinai aduina teda lunch nana hey mui kui koi yambungcha lao kok chango aikhoi masu manungda leiramni palem ima sontat nabido haiduna imungda mama bu kau duna changai imau
Hoi mau, o palem lai rabi, nacha khambala ini he. Memcha, koi rabi ki matung da macha gi khonjel tabada, anaba pumba kaukthok na, khumba ngamboi ngamdaboi khumjarei. Tayen he, ima sidala yene, ima gi bungo, lao, koi re udaba icha gi nushiraba, nongmin umi tawba mai thongdo. Lansna, mama gi manakta changjinduna, phamong gi machi amada famduna, mama gi makhutpu paibiri, nanbiri. Ima, tabro, ai la e. Memcha, pangning da mamitu pangthorei. Mamichu, mapita na thumatkre. Jinbal da momun minok tamlai. Ibungo, ima gi lansna na. Haune, ima, yengutu. Aikhoi sar anauba, mabuk phaba amasu yaurei. Aduga itaw ahum amasu. Memcha na, aima, moisu yaurei ba. Ima gi nakta anaba hangbala iba. Nungsida, phamamga amata pidrabo. Henthoi bana, yani ye ima. Aikhoi su phame, ima gi manakta adum. Memcha, amamamta oina yengi moi mari makta. Nungsida icha singse. Ibungo sar, icha se. Mama aina thadokuna chatkiba matamda, ibungo sar na khara yengjinbiu ko. Imana si matangdi, icha gi maphamdagi nijari. Henthoi bana, lona thamge ima, pakat pigan adugidamak. Memcha na, yamna nungaire. Haiduna amuk lansna da yengjai. Aduga makhutuna machagi mamaiduda lamai. Aduga tapna nanbiri. Imagi bungo, kuiri da ichagi masak uraktaba. Nama aina kumlaina oirubana, icha se. Imagi manakta harau laiminaba phangdrabani ko. Piklingai dagi hauna, nungai ba haibada phangjaraktraba ichane. Haiduna kapli. Ngasi ichagi masak ubase. Ima apele. Unadana chatladra khallubane. Adubu ichadi lae. Nahangi mangdadi napabungdo laame. Yamna su saurame. Mathanda aada laihalina. Aduda aina ne. Icha mathanda thamamba yaroi. Haiduna ngasi fawbu napabu themduna thamlibane. Adubu imagi di hese kuidaw manchilaktre. Ngasi hayang khangtre. Adu ibunga. Icha thadoida kobirucho. Nahan gaidi adum lakpade. Ngasi di lakte. Kaidaroib zatnu khangde ne. Lansna kapi. Ima. Adumaina hainoba. Imagi operation tawnaba paisa aina loina pora abane. Ima. Adumaina haino. Ai kanaga lai haudoino. Memchana. Aima. Apangbao. Nupana bu kapna bro. Chalo. Thadoido kaurucho. Thuro. Lansnana. Hoima. Haiduna chencha chatki. Henthoi basu memchagi manakta famthai. Aduga makutu tapna malis taubi aduga. Ima. Memchana. Taine. Ichagi sardo natrone. Henthoi bana. Mana ima. Sar kaubino. Aisu ichani kanbiyo. Memchana. Hoida. Ibungo. Icha siluna taubiyo ko. Aidi mama amane haibada. Matik chadrabine. Hayeng aina chatkraba matung. Icha si karam tawhauni khanbada. Ima siba ngamda lairabane. Henthoi bana. Ima. Adumaina haino. Imagi operation tawnaba hospital chetnaba paisa purabane. Aduga ikhoi punna harau himina kisei. Memchana. Phasu phararoidoba laina sida hospital chatuna karisu kanararoi ibunga. Henthoi bana. Ima adumna takpigano. Memchana. Laktriba. Icha thadoido uningbana langthaknarene. Ai ngasidi isase yamna kanbagum tawida. Ai mapanda ngai hakthoke. Ngasidi mapangi phajabado udaba kuire. Yangningi. Noi kana no imabu samdana puthokpiyo. Henthoi bana. Ima. Lansna la anye. Aduga ikhoi pula mapanda harau lairurase. Ngayak ngairase. Memchana. Ha. Aigi icha lansna haiba. Masulak bro. Henthoi bakkarino haiba gyan tasalaktre. Memcha gyan ama ngauri. Karino khangde choirol su panglon da loli pangkapta su kappi. Henthoi ba amadi kui mui koi makoi mari su gyan ama tasalaktre ngai hakki matungda. Lansna ga thadoi ga su tafing chenchalai. Thadoina. Ima. Memchana. Ima ge bema. Nang ima bu thado ga chali kai gino. Lao sida. Ima kon ge lao. Ibungodi. Nabani pulap. Ima gi nakta lao. Kon ge. Ima ngasidi pena nabani mak. Amata oina kon ge lao. Lao inakta.
थादोई अमदी लंच ना चेंजेलाई ममा की नाकता इमा मेम चाना नुंगाइरे नुंगाइरे इमा ngasi muk nungai ba leite ima ngasi di isa se yamna nungai mapan da putho ima ngai hakta mapan gi phajaba du yenge thadoina ima mapan da di yaruye nasa sungam dana mem chana yani ne asumna ningai taw mandana mapan da mayam changduna samduna puthoraktuna mangol machi du da phamali mem cha nokfet tawi aduga ahangba atiya da harau harau yengjari aduga lansna amadi thadoi gi makut ani du paiduna imagi bunga thadoi je punchi chupagi thado piganu ko masu yamna wajara bane ekhoi gi khan bata lansna na ima busung ta thado oye memcha momun nukchari aduni dana hairaga thongalom de yeng thoklai aduga ibunga tu ada thongal wangmada na pa leri se amta kausila one changba ngamtre haine ai bumana kanna kaurarine nangbu ta dro na pa se kaune lans nana ima kanam ta leiti